Hnub no wb tuaj cuab tau ib niag kiag ntag na cov phooj ywg na. Laus na, ko taw ntev na. Tsis hais na wb na, kob tiag tiag na. Laus ntag na. Zoo nkauj tsis zoo na. Ib niag poj thiab, tab niag poj tuaj tsis ncaj, poj dim lawm. Tau tiag tiag na. Tus lau tom no, tus tuaj ua niag ceeb tag niag ntshai ntshai thiab na. Tus lau no mas ib tug ntsuag lau tseem mos kawg na. Tab sis cuab tau kiag ib niag ntag na. Ntsia zoo qaib qus mas tseem qaib qus mas zoo nkaus li no ntag na. Plaub hle kab niab xwb yom. Laus ntag na, ko taw seb zoo no. Tsis haib na. Nws tuaj nram no tuaj yom, nws pw nram tsob ntoo nrad ntag na. Tsob ntoo nrad ntag na. Tau 2 phút mam li muab tso kuv tso YouTube los saib. Kob tiag tiag na tag kis no na. Muaj hnub pes tsawg ne? Loj na, tus laus laus ntag, liab ploog xwb na, qaib qus tseem qaib qus ntag na tus no. Cuab kiag tam sim no ntag. Qhuav, tus poj tsaug tid xwb na. Poj lam tuaj nrad yog. Ua twb xav kuv cuab pem no. Thaum pw tsob no ntag los tsis pw tsob no, tsob no pom wb yam, pw hauv qab no. Tab kuv tshoom pem toj ntau ne, tuaj no thiab tuaj nram ko lug pem no. No ne yom. Zoo nkauj tsis zoo nkauj na, qaib qus tiag tiag na.